Kyambo tekeno kwa ina oncha no kango wa Kongo liantotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa nkundeno mono wa ntekoleno mbokelelo mnazi na dia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ya iza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiaku kianga ni kiaku mbuta kina mvuidi mbuta ke wauko wau kikilo wo yeto Kongo tuvovelanga idinavo iluka isi kyambo tekeno kwa eno oncha no lukunda andanga yema kanda meno inge tangina kakavava mpasivo muna mwanga kake nchangu mundinga ya kikongo mkwiza vuatu muna endinge to kikongo ye kinkulu kieto ye kwiza sika mesampe wana ndumba yo wana matoko pasivo tuavuatu muna endinge to kikongo tuakatule nchoni tuatelama tuasongesa entela mieto kewauko koncho muntu kasongesa ontelani muna mpila yani kelendela mudiambuvo twasika mesa diaka twafutu muna diaka endinge twa kikongo itakuenda nga yao ileka nga yao ifua nga yao kifuenki mfuankanda nga yao izikwa wa oyeto tubaki isikala ketulensa giambu lako endinge to yafua yikia kikikilo esalu mono madi ya masamba manga sengene na mvanganga munavuatu muna kaka endinge to ya kikongo yekinkulu kieto imaonso no kaka matadidi mayeto Kongo kewau ko ingeta ewau mvuampa idinavo mvuampa wambote kwa yeno onchono ya yengonde yantete ngonde ya luka isi lukaka ya mvuampa kwa yeno onchono lukunda handanga ingeta idinavo kinavo owa umvu wa mafunda mole ye maku mole ye tanu mvuampa tuyantikididiaka idinavo ngizidi madi ya masamba mamundingeto ya kikongo kadi njevo yeto Kongo twa mwangana tuina tuna twa yingi kikilumu nti za kinzenza idina vongizidi ediambo ngizidi vo yeto Kongo tusonga ntela mietu ngeye nkongo wankento wayakala wa mwana wambuta wase wangudi wankai koncho vana obakamene kakavo ozolelevo endinge twa kikongo yendo kuntwala endinge twa kikongo yafutumuka kinkulu kieto twasongesa kyodiaka una kikilu twakadilange kolo vankaka zetu bakadilanga mambo mana mambo te twasongesa mu kwa nza ya mvimba endinge tompe twasunzula yo munza ya mvimba mpasivo wantu bazayavo endinga kikongo yindinga ntete yavovoka vavancha ntangwa yeto Kongo kwa nikaka ketuzayanga ko onfunwa ndinge to kikilu idina vongizi limpasivo ya sika mesa ya bokelo nkoki ya bokelo nkoki ngase duki ngase duki kikiluvo vana vata nkoki kebokela wanta onto no ba wangizi limpe mono madi ya masamba manga sengene na ngizi bokelo nkoki kwa nkangwa onto no wa Kongo dia ntotela wakala Kongo dia kungola Kongo dia Kongo RDC Kongo dia Kongo dia fuauvo Kongo Brazzaville ya kuna Kongo dia Gabon enti za ziziya konto vano bakameneka kavo Kongo mono madi ya masamba ngizidi sunzula engindu tunaza uvo nga yeto onto no tufete kutaka na kikilu owantu bana bene na yentima myambote owantu bana bene navo onzambi wabasambula kuna mambo matadi manzimbo mapapela papela za zina za ntalo owantu bana nzambi kasambula engindu tunazao nga yeto Kongo tufete vanga tufete kubika kikilu lukutakani kikilu lwampoena lwa Kongo onchono twakutakana koncho vana tuina mpasivo twavovele mambo meto maito Kongo twavovela mumuna kikongo twatela mumuna kikongo twakutakana twazayana twavanga vo twasika mesa endinga kikongo twasika mesa ekinkulu kya yeto Kongo twasika mesa mvuatilu za yeto Kongo twasika mesa mambo matadidi kaka maoncho no mayeto Kongo idinavo kwa yeno lukalanga kuntiza mputu munaki mputu lukezo bavovelevo Europa
kadi kwa kuna kikilu tusakidi idinavo kwa nkango ya onton bana benavo onzambi ubasimbi muntima vo balendi osingika okubika olukutaka nolwalu mpasi vo konto muntu ya muntu okala kuna mpwasi okala kunto kwa ndambu kekala okala empwasi aluaka kuna lukutaka nololo mpasi vo twakutakana ye twa ontono twamoke na mpe munandinge twa kikongo twazangula twasunzula diaka kadendinga kikongo vila ivila vo yeto mmosia kongo ketusunzu idi diake ndinge toko ketusongese yoko endinge ya ifuka itafuka idinavo ngindu tunazau lukubika olukutakani lwakadila ngatu ku Portugali yovo ku Belgique yovo mpe kuna France emavatamo matatu kaka konto kuna kaka wantu besunda kovo yetu tuzolele o wantu basundidi kuna France mekadela o wantu asundidi kuna Portugal tukadela o wantu asundidi kuna Belgique mpe tukadela idinavo ngizidi bokelo nkokyo wao ekine kya kikikilu kifete diata mpasi vo kadi yetu a Kongo twayingi tukalanga twaswama mpe tukalanga bayingi mpe benavo onzambi wabasambula mpe kala kanti swama kwa beswama nga kanti ntoni kwa umpebe monanga kanti anka kampe kebe monanga ntoni ko kabaswama mpe ko kanti kebe monanga ko awei begyantikila didinavo mono madia lekeno mwaneno ntekolo ngudian leke ngudian mbuta senkento mfo konto unakaka omwenene okumbakila ngizidi yetu aonto na Kongo yenu aonto no lukunda nanga kikatuidi kaka Kongo di mosiko yeto kaka Kongo emava entsizo ziyantangi dingi kunangi antikilu yetu aonto no kutu wana sedimosi tukala bonto mika myambwa twalekela kukimosi yesika menampe kukimosi mpasi vo twavutula diaka endinge twa kikongo vana fulu mono madia yasonga kalontelame ontetame ngita onata munakuza vovela kaka mndinga ya kikongo idina vukizolele kaka kovo yakala mono mosi kanti tufete kala ndonga tufete kubika mpe imvuka inaikala vo tudiatilanga tusadilanga ingeta idinavo imambo nkelemao mpasi vo ngiza ya vovesa mbokelele kwa kangwa Kongo diantotela dia onsono kivovele kovo Kongo diantotela dia kungola kaka Kongo diantotela dia onsono dia kala dia kungola dia kala dia Congo RDC dia kala dia Congo dia foi ovo Congo Brazzaville dia kala dia Gabon ovo Gabon munaki mputulukezo makongo mo mama ya yeto onsono twakutakana mpasi vo ekikongo keto kyavutuka vana fulu mambo nkelemau inkoki ngizibokela tusongesa enteleto intwa diambu kikilu yeto Kongo tusongesa enteleto luto masala nzambi kakala eno vo nzambi zolaudia kabosi tukuza dia katwa vovela kaka momundinga ya kikongo idinavo yoyo